Şimdi bu saldırıyı gerçekleştiren kişi FBI tarafından sabah saatlerinde açıklandı. 20 yaşındaki Thomas Matthew Crooks olduğu ortaya çıktı. Saldırganın kayıtlı cumhuriyetçi olduğu ancak demokrat bir gruba daha önce bağış yaptığı belirlendi. Eski Amerikan Başkanı Donald Trump'a miting sırasında suikast girişimi düzenleyen saldırganla ilgili detaylar ortaya çıkıyor. FBI, olay mahallinde öldürülen kişinin 20 yaşındaki Thomas Matthew Crooks olduğunu açıkladı. My name is Thomas Matthew Crooks. I hate Republicans. Saldırganın Pittsburgh'un banliyösü Battle Park'ta miting alanının yaklaşık 56 kilometre güneyinde yaşadığı öğrenildi. Crooks'un Pensilvanya'nın seçmen veri tabanında cumhuriyetçi olarak yer almasına rağmen 2021'de demokrat görüşlü bir komiteye $15 bağış yaptığı ortaya çıktı. Bu yıl yapılacak olan başkanlık seçimi onun oy kullanabileceği yaşa geldiği ilk seçim olacaktı. Crooks'un babası neler olup bittiğini anlamaya çalıştığını, ancak oğluyla ilgili konuşmadan önce polisle konuşmayı bekleyeceğini söyledi. FBI olay yerinde öldürüldükten sonra Crooks'un üzerinde herhangi bir kimlik bilgisi bulunmadığını, bu nedenle saldırganın DNA'sını kontrol edip biyometrik doğrulama almak zorunda kaldıklarını söyledi. Crooks'un 2022 yılında Battle Park Lisesi'nden mezun olduğuna dair görüntüler ortaya çıktı. Konuğumuzla konuşacağız demiştik. Konuşalım. Eski New York Polis Teşkilatı Toplum Koordinatörü Erhan Yıldırım bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Erhan Bey öncelikle. Hoş bulduk Kaan Bey. Bir görüntü var. Bu Donald Trump'a yönelik gerçekleştirilen suikast girişimine yönelik bir başlık. Tabii gün aslında şöyle geçsem daha iyi olacak diye düşünüyorum. Dakika dakika, saniye saniye Evet. Neler yaşandığına ilişkin. Sizden bir dinleyelim mi önce? Ne oldu? Evet. 4 farklı aşama var diye görüyorum. Şimdilik bu tabii bir son halinde bir senaryo. Burada değişkenlikler olabilir. Çünkü karelere baktığımız zaman gizli servis buradan buraya ateş ediyor. Şu 4. bölümü bakarsak burada Trump konuşuyor. Trump konuşmadan önce burada bir hareketlilik başlıyor. Fakat her şeyden öncesi burası bir ticari bir bölge. Buraya çıkarken birçok görgü tanığı buraya birisinin sırtında eğer 15'te assault rifle dediğimiz bu gördüğümüz şuradaki silahla çıkan birisini gördüklerini söylüyorlar. Çoğu kişinin gözünden o anda kaçıyor. Bir zaman çizelgesine göre gitme ihtimalimiz var Tabii mı? ki. Donald Trump Buradan gelmeden önce işte buraya çıkıyor. Buradan çıktıktan sonra birçok görgü tanığı buna söylüyor fakat kimse kale almıyor. Bu bir. Ondan sonra buradaki mitingde konuşurken 8 el ateş sesi duyuldu diyor ama 8 şöyle. Neden? Up to 8. Çünkü burada birçok silah mermisi arka arkaya geliyor ve çok sessiz olduğu için duyulmuyor. Onun için bizim televizyonda duyduğumuz 4 ya da 5. Biz 5 duyduk biz. Ama arkasından buradan kaç kişi buraya ne vurdu onu bilmiyoruz. Nasıl bir silah saldırısı olduğunu bilmiyoruz. Daha bunun bütün komple bir senaryo çalışması yapılacaktır. Fakat buradaki en önemli konulardan bir tanesi demek ki burada bir boşluk var. 130 metre civarında bir mesafede burada bir boşluk var. Bu boşluğun buraya niye kontrol edilmedi? Bu bir. Buradaki gruplar Trump'ın üstündeki koruma kalkanı olanlar Delta Force dediğimiz yakınlaştırma şansımız var. Delta Force dediğimiz yani özel başkanlık koruması içindeki askeri bir kanattan bir koruma sniper grubu olabilir mi? Şunlar. Buradaki yani buradan vuruluyor. Çünkü ekrandan zaten bunu görüyoruz. Biraz sonra zaten belki de onu arkadaşlar getirirse görmüş olacağız. Vurulma anını göreceğiz. Şu görüntü çok önemli. Yani bu şekilde yaklaşmamıştık hiç olaya. Daha doğrusu bu kadar net bir görsel yoktu. Şimdi bir madde anlatırsak. Donald Trump burada konuşuyor. Görüştüğü yer bu nokta, kırmızı nokta. Burası miting alanı, izleyicilerin, destekçilerinin bulunduğu yer. Arkada gördüğümüz yer. Aynen.
Burada zaten komple böyle bir alanda herkes. Yani sadece Trump konuşurken dikkat edersen hep bir önünde cam olurdu. Zaten kongre konuşmasında da cam vardı. Birçok mitingde niye acaba cam yoktu diye bir soru işareti koyabiliriz. Zaten çok soru işaretlerimiz Birçok var. mitingde cam, koruyucu cam varken burada yoktu. Yoktu, bu bir. İkincisi burada bu bir. İkincisi konuşmaların arkasında her zaman zaten halk bulunuyor. Bu normal, zaten Trump'ın en çok sevdiği ve her zaman halkla iç içe yaptığı. Joe Biden'da da görüyoruz. Genel itibariyle Çok az. Amerikan siyasetine Çok az. denk geldik diye hatırlıyorum. İkisini kıyaslama yaparsak çok az. Yani Obama'da Trump da daha var. çok kalabalık olduğu için buradaki Biden'ın yapılan mitinglerde daha çok dağıtıyorlar. Etrafına daha çok konuşuyor. Ama burada Thomas Matthew Crooks buraya çıkıp burada bir hareketlilik oluyor. Kamuflaj giymiş, üzerinde kıyafet var. Fakat video görüntüsünde yakaladığınız kişi ben değilim diyor. Bu da enteresan bir şey. Nasıl yani? Şimdi bir video geziyor sosyal medyada. Herkes şimdi onu soracak. Diyecekler ki o videoda diyor ki kişi Thomas Matthew Crooks, o yakaladığınız ben değilim diyor. Yani burada vurulanla Thomas Matthew Crooks'un arasında bir bağlantı var mı yok mu, o da tam belli değil. Yani bir tamamen bir kompleye girecek ama bir karışıklık var bu işin içinde. Bir dakika. Şimdi saldırgan Thomas Şimdi Matthew görüntüyü Crooks. Thomas Matthew Crooks'un, şimdi şunda kurumsal arası burada biliyorsun hiç kimse güvenilmiyor artık. Tamam. Yani FBI'de güvenilmez, CIA'de güvenilmez. Burada New York Pennsylvania valisinin yapmış olduğu yeterli destek de güvenilmez. Çünkü bu vali yardımcısı kimdi? Yok, bir noktayı algılayamadığım için Söyleyeyim. Thomas Matthew Crooks ne zaman bunu söylüyor ben değilim dedi. İşte o görüntü dolaşıyor şu anda ekranlarda, sosyal medyada. Yani saldırganın kimliği yanlış açıklanmış olabilir. Olabilir de olmayabilir de, onu bilmiyoruz şu anda. Çünkü Thomas Matthew Crooks diyor ki evet ben Trump'ı nefret ediyorum. Ben Cumhuriyetçilerden nefret ediyorum. Ama Cumhuriyetçi odasına kayıtlı, yani partisine kayıtlı. Tabii. Cumhuriyetçi Partisi'ne kayıtlı. Trump taraftarı değil, Trump'a nefret ediyor. Kim o zaman orada İşte bu arada bu bir iddia olarak söylüyorsun. tabii iddia olarak alalım. FBI Daha henüz açıklamış olsa bile daha henüz 10 dakikada, 20 dakikada, bir saat içinde DNA testi kimseye yapılmaz. Görüntü alınabilir. Görüntü aynı bizim buradaki gibi emniyette de görüntü ekrana koyar. Benim kim olduğumu orada o parmak anda izinden bulabilir. belli olmaz mı? O kaç dakikada? Daha kaç saat olmuş ki? Bilmiyorum ne oldu işte, bilmiyoruz. soruyorum. Hayır, Bilmiyoruz. soruyorum Öyle hemen o anda olmaz. Ya onun otopsi raporları çıkacak. Kim oldu? Uyuşturucu aldı mı? Herhangi bir madde kullandı mı? Bunların hepsi bir sorgu aşaması. Yani Ama biz şu an açıklama 8 saat sonra geldi. hiç fark etmez. Daha bunun yüzlerce açıklaması olacak. Kennedy'nin ölümü 50 yıl sonra açıklandı. Anlatabiliyor muyum? En son bulmaktan bahsediyorum. Efendim? Katil diyorum. katilin kim saldırganın kim olduğunu bulmak 8 saat sonra başladı. Ama son olarak da otopsi yapılacak da otopsi yapılmadı. Kaç saat sürecek? Daha otopsi yapılacak. Olay anını yapacak olan bomba mühimmat ekibi gelecek. Orada kullanacakları daha önceden oraya gelip gelmemiş mi? Oraya keşif yapmış mı? Bu konuşmaları yapmadan önce buraya açıklığı görmüş mü? Buradaki kameralar bakılacak. Burası bir fabrika. Bu fabrikanın bir üst kısmına çıkıyor buradan zaten. 150 metre, 130 metre uzaklıkta bir fabrikaya giriyor. Burada çok soru var. Çok soru cevap verecek sorularımız var. Şimdi madde gitmek istediğim için bunu netleştirmeden Tabii devam ki. etmek istemiyorum. O yüzden bir daha bu konuyla ilgili. Ben çünkü O yüzden bir de şüpheyle mesleki olarak bakıyorum. zaten benim görevim merak Değil. etmek. Ben ve şüpheyle sorgulamak. bakıyorum bu olayı. Şüpheyle, ama şu imkansız mı? Çünkü sonuç itibariyle Amerika Birleşik Devletleri'nde belki işleyiş bir nebze farklı olabilir. Açıklanma süreci de farklı olabilir. Dün denk geldik yapılan açıklamalarda. Özellikle FBI yetkililerinin yaptığı açıklamalara. Lakin bir işte cinayet ya da cinayet girişimi, suikast ya da suikast girişimi olduğunda herhangi bir ülkede biz bunu araştırdığımızda polisin ya da o bölgedeki işte yetkili güçlerin, kuvvetlerin 1-2 saat içinde Bir açıklama yapmasını katil bekliyoruz. zanlısı ya da suikastçı ya da girişimci, artık nasıl adlandırırsak, bir açıklama yaptığını ve bir kimlik açıkladığını gördük. Ama mesela 8 saat Boston- sonra açıklanması neden garip geldi? Boston bombalamasında görmedik. Yok ama 8 saat sonra açıklanması Uzun- ABD işte- ile ilgili bir süreç. İşte tekrar söylüyorum, burada çünkü zaten kurumlar arası çok ciddi sıkıntılar var. Şimdi mesela bir örnek vereceğim. New York ayrı bir bölgedeyiz, Pennsylvania ayrı bir bölgedeyiz. Pennsylvania bu bölge neyle anılıyor? Biliyorsunuz oyların sonradan gönderilmesiyle oy oranlarının çalındığı iddia edilen bir bölgedeyiz.
Yani hotspot dediğimiz sıcak bir bölgedeyiz. Çoğu kişinin burada insanların silah taşıdığı bir bölgedeyiz. Burada şimdi silahlanmayla ilgili konular ortaya çıkıyor. Matthew Finn, yani şu anda konuştuğumuz kişinin Thomas Matthew Crooks'un NRA dediğimiz bu ulusal silah birliğinin üyesi olduğu ortaya çıkıyor. Yani eğitim önceden çalıştığını, daha önce eğitim yaptığını, fakat burada şunu çok iyi biliyoruz ki çelik yelek yok. Onu da koyalım. Trump'ta herhangi bir yelek yok. Ama bir tane bir fotoğraf O bir fotoğrafta vardı. çok şüpheyle bakılması gerekir. Bir tane kurşunun içeri girdiğini gösteren, o nereden... Çelik yelek. Tam Çelik da- yelek olmadığı net mi bu arada? Net. Onu ben sordum, soruşturdum. Çünkü bir de böyle vurma ihtimali yok. Çünkü burada ilk atılan kurşunun ıskalayıp buradaki kişinin, yani arkada bir Trump'ı destekleyenlerden birisinin kafasını saplandığını biliyoruz. Evet. Bu eminiz. İlk atılanın. Trump ne diyor? Burada bir konuşma metnine baktığımız zaman burada diyor ki, ben diyor Secret Service'e teşekkür ediyorum, herkese teşekkür ediyorum, ama tersten okuduğumuz zaman birilerine teşekkür etmiyor. O da Pensilvanya valisi. Çünkü Pensilvanya valisinin elinde bulunan birçok polis, birçok kişiyi burada kullanmadığını ortaya koyuyoruz. Tedbir almamışlar. Peki bir şey soracağım size. Normal şartlarda Donald Trump'ın ya da herhangi bir mitingde Amerika Birleşik Devletleri'nde şunların olduğunu söylüyoruz o zaman, değil mi? Bir, koruyucu cam. Yani koruyucu cam derken kurşun geçirmez bir cam. Bir şekilde o noktada dışarıdan suikast işleminin gerçekleşmemesi için. Bu yoktu diyorsunuz. Bu birinci madde. İkinci madde, Donald Trump'ın, sadece Donald Trump'ın değil herhangi bir konuşmacının da çelik yeleği olması zaten alışılagelmiş bir durum ve bildiğimiz bir durum. Çelik yeleği olmadığını da söylüyorsunuz. O zaman Donald Trump niye çıktı bu konuşma yerine? Çünkü burada birçok suistimaller var. Burada İstimaller mi? evet. Mesela bu yaptığı, ben bunların hepsini araştırdım diye geldim. Zaten Tabii ki, 3-4 o yüzden saatten soruyorum beri size. Araştırdığım için, mesela normalde bu gibi mitinglerde drone'la bir Eski New York Polis Teşkilatı'ndan olduğunuz için de Estağfurullah. bağlantılarınızın da farklı Şöyle, olduğunu ve şu anda yeni bilgi vereceğinizi bildiğim için aynen soruyorum öyle. sizlere zaten. Şöyle, Kaynak olarak. her şeyden öncesi drone'la buraları tarandığını biliyoruz. Bu taranmamış. Onu biliyoruz. Tamam. Başka bir isim geçiyor. Maxwell diye bir adam geçiyor. İsmi geçiyor. Şimdi burada, çünkü resimlere baktığınız zaman, o iki resmi yan yana koyduğunuz zaman, Evet. suikastı girişiminde bulunan kişiyle Thomas Matthew Crooks'un resimleri bilen biraz farklı. O yüzden dışarıda çok farklı şeyler var. Yani resimler var, bilgiler var. O yüzden buradaki birçok suistimal ortaya çıkıyor. Zaten Trump bunlardan haberdar mıydı? değil. Ama sonuçta çelik yelek takmamış. Takmıyor ki zaten, hiçbir toplantıda takmıyor. Hangi toplantıda? Normalde kullanmadığı bir şey Hayır, çelik kullanmıyor. Zaten ağır kilolu, konuşkan, dans eden birisi nasıl öyle bir çelik yelek giyecek? Peki şeyin de Bu farkında değil zaten mi? her zaman da belli oluyor. Cam olmadığının da farkında değil mi Donald Trump? Farkında biliyor. Normalde olması gereken Normalde bir şeyin bazı olmadığını yerlerde oluyor. Mesela ben onun güvenlik görevlisi olmuş olsaydım, bu bölgede bir tane cam önüne koyardım. Çünkü burası swing state dediklerimizden bir yer. Yani böyle değişken olan, oyların bir anda değiştiği yer, Pennsylvania. Anlatabiliyor muyum? Demokratların ağırlıklı olduğu, bir anda değiştiği bir yer. Şimdi o yüzden dünden beri şunu konuşuyoruz. Yani burada Trump zaten 3-4 gün önce bir aynı açıklamayı yapmıştım bir televizyon programında. Dedim ki, burada Trump'ı engellemek için her türlü senaryo uygulanacaktır. Bu isterse iç kargaşa çıkartması, suikast girişiminde bulunması, her türlü senaryo olabilir. Donald Trump'ın bana bir suikast gerçekleştirilecek şeklinde bilgisini aldığını ve bunu hatta açıkladığını da biliyoruz. Olabilir diye konuştum. Olabilir daha doğrusu, Yani gerçekleşti. çok fazla, yani her zaman bunu söyledi Böyle zaten. bir şüphe yokken çelik yeleksiz mi çıktı? Evet. Evet, zaten böyle. Bu adam zaten bu şeyle çıkıyor. Yani dikkat edersen ayağa kalkıp, ben Alman medyasına baktım. Diyorlar ki Almanlar aşağı düştükten sonra ayağa kalkmış, demiş ki Alman medyasına göre. Trump demiş ki, bir dakika, ben bu fırsatı yakaladım. Ayağa kalkıp bir selam çakayım demiş. Yani şimdi biraz da böyle afaki, saçma sapan propagandalar da olacak.
Onu da artık kulak ardı etmek istemiyorum. Ama Ama burada bir siyasetçinin bunu yapması da çok yani o olayın ardından normaldir. hayır ya, bunu bir Cumhurbaşkanımız- fırsat olarak görmesi de çok gayet normal. Cumhurbaşkanımız alakasız. Özal da aynı şekilde sahnede vuruldu. Eline vurulduğu zaman hemen bezle sarıldı. Ayağa kalktı. Allah'ın canını sadece Allah'tan başkası alır diye böyle bir mesaj da vermişti. Ama buradaki kim olduğu Kamala Harris'in başkan olma ihtimaline karşılık. Şimdi 23 Temmuz'da biliyorsun bir açıklama var. Kamala Harris başkan olursa başkan yardımcısı yerine Josh Shapiro dediğimiz Pensilvanya valisi geliyor Tamam. yanına. Bu şey Ne anlamına geliyor biliyor musun bu? Josh Shapiro buraya benim mahalleme geliyor. Ben oradaki düzeni alırken çok fazla katkıda bulunmuyorum. Polis göndermiyorum. İşte burada da valiliğin bir suistimali var. 2 saat boyunca zaten konuşacağız ve değerlendireceğiz. Geniş çaplı sonrasında yol açtığı ya da açabileceği olayları da konuşacağız. Fakat ben önce bir bu noktayı tam olarak burada ne yaşandı? Sadece buradaki insanlar Anlatalım. olarak bir değerlendirme. Burada bir protesto Evet. anı oluyor. Yani miting alanında Donald Trump konuşma yaparken bu çatının üzerinden 130 metre ileriden çatının üzerinden Thomas Matthew Crooks'un FBI'nin açıklamasına göre buradan kendisini hedef aldığını ve direkt öldürme teşebbüsünde hedef Eğitimi aldığını. var mı saldırganın? Şöyle NRA dediğimiz Ulusal Silah Birliği'ne bağlı olduğundan eğitimi nasıl vardır? Kendisi çalışmıştır. Yani Antifa olduğu ifade edildi. o resmi gördüm. Antifa ise çünkü Antifa biraz daha şöyle oluyor. Antifa'da koyu bir demokrat olman lazım bir kere. Cumhuriyetçi olma ihtimali az. Antifa'yı bu arada bilmeyen izleyenlerimize Şöyle çok kısa söyleyeyim. söyleyelim. 1930'larda kurulmuş Suriye Sosyalist Nasyonal Parti dediğimiz bir grubun ta günümüze kadar gelen antifaşist diye adlandırdığımız Amerika'da şu anda George Floyd'un öldürülmesinden sonra sokakları yıkan, kiliseleri yakan, her tarafa paramparça yapan, bütün dini değerleri yok eden, ayrıca YPG kamplarında da eğitim gören, ayrıca o YPG kamplarından da Donald Trump bunu dışarı çıkarttıkları Trump tarafından da terör örgütü olarak Antifa'dır. Bunun tanımlanan da bir destekçisi, maddi finansal destekçisi de George Soros'tur. Bu da ortaya konulmuştur. Bu sadece Amerika'da değil, Avrupa'da da vardır. Her yerde de vardır. Bütün ülkelerde de Antifa Peki. kuruluşları vardır. Onun üyesi olduğu söyleniyor. Saldırgan ama işte Thomas Ama ben Matthew mesela Crooks- dediğim gibi onu da çok fazla dikkate almıyorum. Çünkü Antifa olması için ya o resim de dikkat çekici bir resim değil. O değil fanatik yani. bir demokrat olması gerektiğini ifade ediyor. Yani bir nevi Çok sol doğru bir liberal tabir oldu ama- demokrat dediğimiz o gruplara üye olması lazım. olması gerektiğini ifade ediyorsunuz. Ama yine de iddialar arasındaydı. O yüzden konuşmamız Tabii gerekiyordu. Saldırgan bu noktadan yaklaşık 150-130 metrelik bir mesafeden atışını gerçekleştirdi Donald Trump'a yönelik. 5 el, siz 8 diyorsunuz ama biz 5 Şimdi duyduk. buradaki şey başka bir senaryo. Dağıtmadan Tabii. hemen şu noktadan bir anlatalım. Burada da Donald Trump'ın, evet daha net gözüküyor şu anda. Donald Trump'ın arkasında bulunan Delta Force dediğimiz Evet, korumaları. başkanlık korumasında gizli servis gizli bulunuyor. servisin içindeki askeri koruma. Gizli servis içindeki askeri olan korumalar bu noktada tespit ediyorlar ve ateşi gerçekleştirip saldırganı etkisiz hale getiriyorlar. Ama saldırgan ama 5 ama 8 fark etmez. Çok sayıda el ateş etmiş durumda. Bu noktada gizli servis uyudu mu? Yok. Hatta konuşurken şimdi görüntüyü alabilirsek arkadaşlar Saldırı tam anıymış. konuşurken evet saldırı anına görürsek tam konuşma yaparken Kaan tam konuşma yaparken yukarıda çatıda bir hareketlilik başlıyor. Onlar orayı görüyorlar. Yani o gördüğümüz hareketi de görmüş oluruz. Onu bir görürsek çok daha faydalı olacağını düşünüyorum. Ama burada tabii ki Dilerseniz birazdan geçelim mi görüntü? olur, o da olur. Çünkü Sıkıntı yok. getirmeden arkadaşlarımız birazdan getirsin. Tamam. Ben bu krokiyi gün boyunca çok nadir gördüğüm için biraz da değer verdiğim bir görsel. Estağfurullah. Bu görsel üzerinden ben devam etmek istiyorum. Sonrasında nereden gidiyor? Nereden tahliye edilmeye Şuradan çalışıyor? tekrar aynı şekilde bir önceki görüntüyü alalım arkadaşlar. Hemen Gelsin. şurada şu arada arabası park edilmiş vaziyette. Biliyorsun oradaki güvenlik çemberinde Şu an yakınlaştırdı kamerayı. Bir daha Evet. gösterir misiniz? tam Şurası, olarak şu noktayı? bölgeden hemen çıkış noktası ve buradan çıkıp gidiyor. Fakat Şurası. gidemiyor işte. Sıkıntı orada Donald Trump. Gidemiyor. Yani gidiyor derken şöyle. Normalde prosedür şu şekil nasıldır? Bir Yok anlatır şöyle mısınız? Var ilk mı? önce
burada koruma altına alırsın. Ondan sonra direkt aslında burada birkaç dakika bekliyor. Yani sen onu anlatmamı istiyorsun. Tabii ki yani ya, o prosedürü bir anlatır mısınız? Çok normal fazla soru prosedür- işareti var çünkü. Normal prosedür, olay anında bir şey olduğu an direkt hemen seni safe zone dedikleri, önceden planladıkları herhangi bir olay anında seni nereye götürüp muhafaza edeceklerse en yakın bir şekilde, burası açık bir alan. Burada evde olmaz asla. Çünkü ev asla bir korunak bir yeri değildir. Araba zırhlı olduğu için arabanın içine direkt seni atarlar. Oradan sonra da son sürat bir şekilde olay yerinden çıkıp giderler. Burada Trump ilk anında aşağı iniyor. O görüntü var biliyorsun. Yukarı kalıyor, hold on diyor. Sonradan da İngilizcesini söylemiyoruz, Türkçesini söylüyoruz. Kahretsin diyerek küfür ediyor. 3 defa arka arkaya. Peki bu Üç noktada dakika, bu burada görsel- bak. Evet. Burada bakıyor. bak Konuşuyor. şimdi, biraz geri çekilecek bir görüntü vardı. Bak burada aslında bak. Bu görüntünün üst kısmında sniperlar, Şöyle geçeyim, siz Tabii. görüntü üzerinden anlatın daha. biraz daha gelebilirsek arkadaşlar, Ben görseli sola kapatmayayım. doğru varsa tabii ki. Geri alamıyoruz. Geri alamıyoruz. İleri, Okey. ama tekrar dönecek. Tekrar görüntü. dönecek. Şimdi bakın. Şimdi bak burada ciddi şekilde küfür ediyor. Sinirleniyor. Ondan önce hatta açıklamasında da söylüyor. Bir vızıltı duydum. O vızıltıdan hemen sonra benim bir şeyin ciddi anlamda saldırı olduğunu anladım. O yüzden refleksi aşağı indim diyor. Çünkü kendisi sportman birisi, hareketli. Bak tak. Ses çok nesil. Pat. O ses duyduğumuz büyük sesli, böyle silah sesi herkes iyi bilir biliyorsunuz. Çok büyük, yüksek şeyde olan bir ses değil. Desibelde değil. Çok az bir desibelde düşen bir ses. O yüzden buradaki o düşme anından sonra ayağa kalkıyor. Sonradan burada o halkı tekrar ayakta olduğunu gösterip hemen korumalar eşliğinde arabaya doğru hareket ediyor.